Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Diah Fadrurah dari kelas ULA 10 nomor absen 15. Video ini saya buat dalam rangka memenuhi tugas ujian akhir semester mata pelajaran Aqidatul Awam dengan Ustadz Pengampu Ustadz Ilham Nadirin. Bismillahirrahmanirrahim. Wajaizun lan iku wenang bifadlihi kelawan kanugrahane Gusti Allah wa adlihi lan sifat adile Gusti Allah. Tarkun utawi ninggal likuli mungkinin maring saben-saben perkara kang kongang kafi olihi hale kaya agawe kuli mungkin. Nazam ini menjelaskan mengenai sifat jaiznya Allah. Dengan anugerah dan sifat adilnya Allah, Allah berhak meninggalkan atau melakukan sesuatu yang mungkin dilakukan. Allah boleh memilih sesuai dengan kehendaknya. Tidak ada satupun yang berhak melarang Allah. Dan kita wajib meyakini bahwa Allah berhak melakukan sesuatu atau tidak melakukan sesuatu. Arsalahu ngutus sapa Allah anbiya ing pira-pira nabi zawi fatonah pira-pira kang duweni sifat limpah bisyidqi sartane temen wa tablighi lan sifat tabligh wal amanah lan sifat amanah. Allah telah mengutus nabi-nabi yang memiliki sifat cerdas dan jujur. Nabi belum tentu seorang rasul, tapi rasul sudah pasti seorang nabi. Sifatnya yang pertama adalah fatonah atau cerdas, syidik atau benar, tablik atau menyampaikan, dan amanah dapat dipercaya. Wajaizun lan iku wenang fi haqqihim ing dalem hake para rasul min aradi utawi sifat kang anyar teka. Bighairi naqsin kelawan tanpa ngurangi derajat kaluhurane rasul ka khofi fil marodi kaya entenge gerah. Nabi atau rasul boleh memiliki sifat-sifat yang manusiawi seperti lapar maupun sakit yang ringan, asalkan tidak sampai mengurangi derajat keluhuran para rasul. Aismatuhum utawi kareksone pira-pira rasul kasa iril malaikat hale madani sekerine para malaikat iku wajibatun wajib wa fadhalu lan padha ngungguli sapa rasul al malaikat ing derajate para malaikat. Terjaganya para rasul dan nabi seperti terjaganya para malaikat. Seorang mukallaf wajib meyakini bahwa rasul dan malaikat itu dijaga oleh Allah dari perbuatan dosa atau ingkar. Derajat para rasul lebih tinggi dibanding derajatnya para malaikat. Yang paling tinggi derajatnya adalah Nabi Muhammad SAW. Lalu yang kedua adalah Sayyidina Ibrahim, lalu Nabi Musa, lalu Nabi Isa, lalu Nabi Nuh. 5 rasul-rasul ini adalah rasul-rasul ulul azmi, yaitu rasul yang memiliki kesabaran tingkat tinggi. Kemudian 7 nazam yang akan saya bacakan berikut merupakan nazam karangan Syekh Iwad Al-Gomrawi. Bismillahirrahmanirrahim. Abdaduha utawi suwali wajib iku aisruna kang 20 atat kang wus teko apa aisruna mislaha hale madani wajibat iku likuli wasfin kedua saben-saben sifat naqidun utawi sifat kang nentang fima ing dalam sifat wajib sabat kang wus tetep apa ma. Kebalikan dari sifat wajib, dari sifat wajibnya Allah ada 20, jumlahnya sama dengan sifat wajibnya Allah. Sifat-sifat dalam sifat mustahilnya Allah adalah sifat yang bertentangan dengan sifat wajibnya. Wahia utawi addaduha iku al-adamu adam hudusuhu lan sifat anyar teko Gusti Allah kaza kaya mengkono-mengkono hudusuh al-fana'u utawi sifat fana wa kaunuhu lan anane Gusti Allah iku memasilan madani maring kita jalla kang maha luhur sapa Allah lana ing kita. Yang pertama adalah Adam, artinya tidak ada. Tidak mungkin Allah itu tidak ada. Allah itu wujud sesuai dengan sifat wajibnya Allah. Wa adamul qiyam
lan sifat ora anane jumeneng zate dhewe kelawan zate dhewe auti daduhu utawa wilangane Gusti Allah wa ajzuhu lan sifat apese Gusti Allah an mungkinin sifat perkara kang saking perkara kang kongang apa ijaduhu mujudake mungkin iku kada kaya mengkono-mengkono mungkin karohatun kaya sifat kapeksa wajahlun lan bodoh tidak mungkin Allah itu bodoh swamamu lan budak atau tuli wal mautu lan mati tidak mungkin Allah itu mati aidon halemaleh wal amalan wuta wal bakamu lan bisu tidak mungkin Allah itu buta dan tidak mungkin Allah itu bisu wama utawi sifat baki kang keri apa mah ming ziddiha saking pira-pira suwali sifat wajibat iku kodbana teman-teman wus pertelo apa mah ming za saking iki ajzun ila akhirihi falaisa mongko ora ana apa ma iku yaqbalu nrimo apa ma albayana ing kapertelan kebalikan dari sifat wajibnya Rasul disebut sifat muhal atau sifat mustahilnya Rasul wadidduha utawi suwali sifat wajib Rasul iku ahilhu muhalno sira ing ziddu kal khiyanah kaya sifat khianat. Sifat khianat ini merupakan kebalikan dari amanah. Tidak mungkin para rasul itu berkhianat. Jika mereka berkhianat maka tidak bisa disebut sebagai rasul. Iku kada kaya mengkono-mengkono khianat, al kadzibu kaya sifat goroh. Sifat kadzib ini merupakan kebalikan dari sifat sidik. Kitmanuhum lan sifat kitmane rasul. Kitman merupakan kebalikan dari sifat tablik dan tidak mungkin Rasul bersikap seperti itu. Diyanah ing agamane Gusti Allah. Baladatun lan sifat bodhone Rasul, fadza utawi iki sifat kaya ning dhuwur, iku alladzi perkara qad wajaba lan teman-teman wajib apa alladzi lillahi kedue Gusti Allah wa rasuli lan rasule Allah al kirami kang mulya an nujaba kang agung. Baladatun tadi merupakan sifat kebalikan dari sifat fatona yang artinya cerdas, sedangkan baladatun artinya bodoh atau kurang cerdas, tidak cerdas, dan tidak mungkin Rasul memiliki sifat seperti itu. Sifat-sifat yang telah disebutkan di awal adalah sifat-sifat wajibnya Allah dan sifat wajibnya Rasul. Sedangkan yang baru saya bahas merupakan sifat mustahilnya. Kemudian nazam yang akan saya bacakan berikut merupakan nazam karangan dari Syekh Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki yang merupakan pengarang dari kitab Aqidatul Awam. Wal mustahilu utawi sifat mustahil iku ziddu kulli wajibi suwalie saben-saben sifat wajib fahfat mongko ngalapno sira li khamsina maring 50 bihukmin kelawan hukum wajibi kang wajib. Sifat mustahil tersebut adalah kebalikan dari sifat wajibnya Allah maupun Rasul. Diwajibkan bagi kita untuk menghafalkan 50 sifat Allah maupun Rasul yang telah disebutkan di awal. Tafsilu khamsatin utawi perinciane utusan 5 wa isrina lan 20 iku lazim wajib. Kulla mukallafin kang saben-saben wong mukallaf fahaqqiq mongko nyatakno sira wa tanim lan jero sira. Wajib bagi setiap mukallaf mengetahui perincian dari 25 rasul dan wajib meyakininya. Hum utawi khamsatin wa isrina
iku Adamun Nabi Adam, yang pertama adalah Nabi Adam, Idrisu lan Nabi Idris, yang kedua adalah Nabi Idris, Nuhun lan Nabi Nuh, Hud lan Nabi Hud, Ma'asolih sertane Nabi Soleh, wa Ibrahimu lan Nabi Ibrahim, kulun utawi saben-saben suwiji iku mutabak den not. Yang pertama tadi adalah Nabi Adam. Nabi Adam adalah bapaknya manusia. Yang kedua adalah Nabi Idris, merupakan nabi yang masih hidup sampai saat ini menurut keterangan kitab Aqidatul Awam. Kemudian ada Nabi Nuh yang diselamatkan Allah dari banjir bandang. Kemudian ada Nabi Hud yang diselamatkan Allah dari angin kencang. Nabi Soleh yang diselamatkan Allah dari teriakan malaikat Jibril. Nabi Ibrahim yang diselamatkan Allah dari api Raja Namrud. Beliau tidak terbakar meskipun terkena api. Lutun lan Nabi Lut, wa Ismailu lan Nabi Ismail, Ishaku lan Nabi Ishak, iku kada kaya mengkono-mengkono, Yaqubu utawi Nabi Yakub, Yusufu lan Nabi Yusuf, wa Ayyubu lan Nabi Ayyub, iku ihtada ngikut sapa Ayyub. Nabi Lut adalah nabi yang pernah diselamatkan Allah dari tiupan angin kencang dan menghancurkan orang-orang kafir pada saat itu. Kemudian ada Nabi Ismail yang merupakan putra Nabi Ibrahim dan Siti Hajar. Nabi Ishak yang merupakan putra dari Nabi Ismail dan Ibu Sarah. Kemudian ada Nabi Yakub yang merupakan putra dari Nabi Ishak. Kemudian ada Nabi Yusuf yang merupakan putra dari Nabi Yakub, dan Nabi Ayub yang merupakan keturunan dari Nabi Ishak. Syu'aibu lan Nabi Syu'aib, Harunu lan Nabi Harun, wa Musa lan Nabi Musa, wal Yasa lan Nabi Yasa, Zulkifli lan Nabi Zulkifli, Dawudu lan Nabi Dawud, Sulaimanu lan Nabi Sulaiman, iku itaba ngikut sapa Sulaiman. Nabi Harun merupakan putra dari putra dari Imran. Wa Musa dan Nabi Musa merupakan saudara kandung dari Harun yang juga merupakan putra dari Imran. Dan ada Nabi Sulaiman yang merupakan putra dari Nabi Daud. Ilyasu lan Nabi Ilyas, Yunus lan Nabi Yunus, Zakaria lan Nabi Zakaria, Yahya lan Nabi Yahya. Nabi Yahya ini merupakan putra Nabi Zakaria. Isa dan Nabi Isa, yang sudah kita ketahui bahwa Nabi Isa merupakan putra Maryam yang lahir tanpa seorang ayah. Wa Toha lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku khatimun nabi pungkasan. Da ninggalo sira goya ing pira ing perilaku sasar. Tafsilu ashrin utawi perinciane 10, minhum kang tetep saking malaikat, iku Jibrilu malaikat Jibril, Mikalu lan Mikail, Israfilu lan malaikat Israfil, Izrailu lan malaikat Izrail. Malaikat Jibril adalah malaikat yang bertugas membawa wahyu untuk para nabi. Malaikat Mikail adalah malaikat yang bertugas mengatur curah hujan, laut, sungai, dan membagi rezeki dan membentuk rupa janin di dalam rahim. Malaikat Israfil bertugas meniup trompet atau sangkakala pada saat hari kiamat tiba nanti. Yang pertama, tiupan yang pertama memusnahkan seluruh makhluk hidup kecuali makhluk yang dikehendaki oleh Allah. Sedangkan yang tiupan kedua membangkitkan kembali ruh ke jasad yang sudah meninggal. Malaikat Izrail ditugaskan untuk mencabut nyawa. Munkar nakirun lan malaikat munkar lan nakir, wa raqibun lan malaikat raqib, wa kadza lan iku kaya mengkono-mengkono raqib, atidu utawi malaikat atid, malikun lan malaikat malik, waridwanu tada lan malaikat ridwan. Malaikat nakir ditugaskan untuk menanyai manusia dan jin ketika selesai dikubur dan orang-orang telah pergi. Raqib dan Atid adalah malaikat penjaga golongan kedua.
Masing-masing dari dua malaikat ini bisa disebut raqib dan bisa disebut atid. Tugasnya adalah mencatat segala sesuatu yang dilakukan oleh manusia tersebut. Yang mencatat amal baik berada di sebelah kanannya, dan yang mencatat amal buruk berada di sebelah kirinya. Malaikat Malik adalah malaikat yang ditugaskan menjaga neraka, sedangkan malaikat Ridwan adalah malaikat yang ditugaskan untuk menjaga surga. Surga ini ada 7, yaitu Firdaus, Ma'wa, Khuld, Naim, Aden, Darussalam, dan Darul Jalal. Arba'atun utawi perkara papat mingkutubin kang tetep saking pira-pira kitab, iku tasfiluha utawi perinciane papat, iku Tauratul Musa, kitab Taurat kang den turunake maring Nabi Musa. Bil huda kelawan gawe pituduh, tanziluha utawi olehe katurunake Taurat. Ada 4 kitab yang wajib kita yakini keberadaannya. Yang pertama adalah kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa, yang diturunkan sebagai petunjuk bagi umat manusia. Zaburu Dawuda lan kitab Zabure Nabi Dawud, wa Injilu lan kitab Injil ala Isa kang tetep ing atase Sayyidina Isa. Wa Furqanun lan kitab Furqan ala khairil mala kang tetep ing atase luwih bagus-baguse makhluk. Yang kedua adalah kitab Zabur yang diturunkan pada Nabi Daud. Yang ketiga adalah kitab Injil yang diturunkan pada Nabi Isa. Dan yang keempat adalah Al-Quran yang diturunkan pada Nabi Muhammad SAW. Wa Suhuful Khalili utawi lampirane Nabi Ibrahim kang dadi kekasih Gusti Allah, wal kalimi lan Kanjeng Nabi Musa kang den dawuhi Allah, iku fiha tetep ing dalem suhuf kalamul hakami utawi dawuhe zat kang ngatur makhluk, al alimi kang maha mengetahui. Selain kitab-kitab 4 tadi, yaitu Taurat, Zabur, Injil, dan Al-Quran, Allah juga menurunkan lampiran-lampiran kepada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Musa. Dalam lampiran tersebut terdapat dawuhnya Allah atau firman-Nya Allah. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara ata kang teka bihi kelawan gawa ma ar-rasulu sapa utusan, iku fahakuhu mongko utawi hakema iku atas limu den dengerake wal qabulu lan den trimo. Setiap sesuatu yang dibawa Rasulullah maupun Rasul-Rasulnya Allah yang lain wajib kita dengarkan dan kita terima. Sekian video yang dapat saya buat pada hari ini. Semoga isi yang saya sampaikan, penjelasan yang saya sampaikan merupakan penjelasan yang benar dan dapat diterima. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.